Аилатәара амаининг азы амыругақәа ралкаареи урҭ раҿыхреи иазкыз азҵаарала ихацыркын. Убас иазгәаҭан Гал араион аҿы аферма дуқәа рнаҩсгьы ирацәамкәа акриптоԥара арҳага амыругақәа ззықәгылоу рҿгьы ишаҿырхуа. Аоператив штаб иаԥҵаз ала, аусурақәа мҩаԥысуеит, уажәы иаҳа иақәырӷәӷәаны, иаарԥшыз алакәымхара ақыҭаҿы амаининг фермақәа урҭ иахьа иаҿыхуп. Иара убас, Гал аҩныҵҟа ақыҭақәа рҟынгьы имҩаԥысуеит аусурақәа, уи есымша уахь, ақалақь ахь иҳашьҭуеит. Шаҟа ацыра ԥшааз, измыхыз, насгьы уи адагьы иара измаз аштрафқәа ирықәырҵаз, урҭ зегьы уахь Аҟәа аоператив штаб ахь иҳашьҭуеит. Насгьы 74 цыра аҩнқәа рҟын ҩба-хԥа ахьыҩнагылақәазгьы актқәа ҩуп, ирымхуп. Гал араион аҿы афымцамч ахархәара уахыки-ҽнаки рыла 180 000 киловатт ыҟоуп. Аԥсны зегьы аҟынтәи Гал иқәынхо ауааԥсыра рахьтә иаҳҳәап, аӡәы ихы иаирхәо афымцамч зегь реиҳа еиҵоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ашәахтә ашәараҿгьы егьырҭ араионқәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, аҭагылазаашьа еиӷьуп. Аелектроенергиа ахәашәарагьы ҳалацәажәеит. Астатистика ишарбо ала, Гал зынӡагьы ашьҭахь игылаӡам. Иаҳа ирацәаны еизызго араионны иԥхьаӡоуп, избан Ԥшьышықәса рзтәи арбагақәа инарықәыршәаны, афымцамч азы араион 30 миллион мааҭ рҟынӡа ауал ақәуп. Афымцамч ахә ахьырымшәо аҭыԥқәа рҿы алашара аамҭа-аамҭала идырцәоит. Уи аҩыза аҭагылазаашьоуп, избанзар иара планны иоуп, есымза ақыҭа шаҟа афымцалашара ахә еизыргаран иоу. Убри аплан аҟынӡа ианзымҩеилак, аратәи Черноморэнерго аиҳабы иҳәоит абри ақыҭаҿы аԥара аизгара апоказательқәа шмаҷу ҳәа. Нас ус ирымоуп дара хымш арцәара, аха ҳара администрациа ҳганахьала анхаҩцәа лашараданы иааҳмыжьырц азыҳәаны ҳрыҳәан иҟоуп убыс мышкы еиҳамкәа алашара дырцәарц, избанзар уи шыжәдыруа еиԥш, алашара ари амаининг иаҿу ихҟьаны даҽа шьоукы ахаа рмоуроуп. Избанзар ажәы ҳазҭагылоу аамҭа аԥхынра зегьы рзын ишоуроуп. Убри азын алашара ҩымш-хымш ирцәаны ауаа ирымоу, ауаа ԥхасҭа рнамҭарц азыҳәаны, мышкы еиҳаны алашара арцәара азин рымаӡам. Аилатәараҿы иазгәаҭан ҳтәылаҿы афымцеихшарҭақәа ироуа ақәыӷәӷәарақәа ахьыҳараку иахҟьаны афымцамч аҭагылазаашьа арҽеира шаҭаху. Аҵыхәтәантәи аилатәараан апрезидент адҵа ҟаиҵеит аҳәынҭқарра ахадеи администрациеи иахьатәи аиҳабыра рхаҭарнакцәеи араионқәа рҿы иҵаны иҟоу аҭагылазаашьа лабҿаба ибаны иалацәажәарц. Иҳамоуп аграфик, убри аграфик ҳақәныҟәоит, еилаҳкаар ҳҭахуп араион аҿы иҟоу аҟаҵарбақәа ирҳәо иара ахаҭа аҭагылазаашьеи ҳара ҳшеиҳбо еиқәшәо, еиқәымшәо. Амц ҳмеибажьаларц, иҟоу иаартны, уаҩҵас лабҿаба ҳааицәажәаны, нас ахәшьарақәа ҟаҵаны, ахшьаалақәа азура, азҵаарақәа иқәгылоу шәара ижәдыруеит, иахьа аковид ҭагылазаашьа ыҟоуп, иахьа амаининг, акриптовалиута ҳәа абри, уи абра ичымазара дуны иҳалалан иҟоуп, арахь инеиқәыржь-ааиқәыржьуеит, идырбылгьоит ари азҵаара. Иахьа уи ахархәара Аԥсны закәанла ишьҭыхны ишамоу усгьы зегьы ижәдыруеит, апарламент ақәҵарақәа аднакылахьеит. Уи аганахьала абри зегьы-зегь ҳалацәажәоит, даара ицәгьоуп апроблемақәа иҟоу, аха сгәы иаанагоит, ажәларгьы ҳаргьы ҳнапы еикәыршаны уи азҵаарақәа ҳара уаҩҵас иҳаӡбап, ажәлар ирыхәо ҟаҳҵап ҳәа. Иара убас аилатәараҿы Гал араион аҟны акоронавирустә ҿкы аганахьала аҭагылазаашьа зеиԥшроу иалацәажәеит. Ҳазҭагылоу аамҭазы ачымазара зыхьуа акырӡа акәымзаргьы, рхыԥхьаӡара иацло иалагеит. Ковид-19 зцәа иаланы иалыркаауа иахьазы 70-ҩык инарзынаԥшуа иҟоуп. Аиԥш зеиԥшу аилатәара мҩаԥган Тҟәарчал араион аҿгьы. Араҟа иазгәаҭан 11 мзы ирылагӡаны 28 ферма ҿыхны ишықәгаз, аусурақәа иахьагьы ирыцырҵоит. Ара зегьы-зегьы ҳара ҳаивагыланы иҟаҳамҵар, хәшә ҳамаӡам, ҳаилибакаароуп, агәынхара ҟамлароуп, аизхәыцра ҟалароуп. Ара сара еилыскаауеит ибзианы, ари атема даара иуадаҩу темоуп. Ари ицәырҵижьҭеи фба-быжьба шықәса раҟара ҵуеит. Ауаа џьарџьқәакгьы рымоуп. Уи зегьы-зегьы ҳара иҳазеилымкаауа аус аҟаӡам. Аха сара азҵаара сымоуп зегь рахь, сыбжьы заҳауа рахь. Иаҳа абыржәы Аԥсны иқәынхо убра заҟа процент ирымоу са исыздырам, аха ирацәаҩуп иахьа измоу, амаининг аҩны ирымоума, анс ирымоума, ҩба рымоума, 10 рымоума, аха иаҿуп ауаа. Шьоукы агәаҟра азыҳәа иаҿуп, изеицәаҳӡари, шьоукы аԥара ду рымоуп, аԥара хҭынҵаны иаахәаны иқәдыргылоит, аԥара аладырҳарц иаҿуп. Ари ус уажәы зегьы еиҟарахеит азакәан ала, апарламент абра дтәоуп адепутат, идыруеит ирыдыркылаз ақәҵарақәа, уи ҳара ҳақәымныҟәар ҟалаӡом, избанзар аҽԥныҳәагь ҳарҭоит дара адепутатцәа зыбжьы зҭиз, абри шәа шәаҿагылаӡом ақәԥара, ҳара азакәанла иҳадаҳкылеит, аха шәара аус ишахәҭоу инашәыгӡаӡом ҳәа. Убри аҟынтәи ҳаргьы ҳаилышәкаар сҭахуп сара, ара ҳара ҳаиӷацәаны ҳааӡам. Ара ҳҩыза дҟалоит, ара ҳашьа дцәырҵуеит, ара ҳҭынха дцәырҵуеит, аха иахьа иаҭахӡам, иауӡом ҳәа аԥҟара анышьақәгылоу Аԥсны аҳәынҭқарраҿы, гәык-ԥсык ала ҳара ҳадгьыл бзиа ҳбозар, ҳҳәынҭқарра ҳацхраарц ҳҭахызар, ҳасовет мыӡырц, иҳацәымпыҵанҵәарц, иҳацәмыӡырц ҳҭахызар, абри аус аамҭала ҳаанкылароуп зегьы. Ҳаҟәыҵроуп абри аус. Уаҳа ԥсыхәа амаӡам ари. Аилатәараҿы акоронавирустә ҿкы аҭагылазаашьагьы иалацәажәеит, иазгәаҭан Тҟәарчал араион аҿы уи ачымазара зыхьуа 70-ҩык шыҟоу. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала имҩаԥысуа аилатәарақәа егьырҭ араионқәа рҿгьы ирыцҵахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.